Madam Dina iga Edina Madam Edina iga na nyandi gwa kabeya iga jomu wega muna jomu wa abana kera gusomia abana iga go bateri emugotio kamuna abanya bagara bari bakurwe kono uyi Madam Dina Edina bono ekera na jere kuri bote gente kyo no mwana no seriu maragoba yayo mwana agachaga ntebi iwa egendo ne liwacha gaiga na bono egwacha ko ripota tu mino atogoreki inu otute makara otute kubiyoka bone nkumeti injere kyamanyete otute kubiyoka nchasa mareta ngo Joseph Nyarango butu nigondo mu Nyamagaiga skuru yo mu gune skuru ya ito anera tukwira abana baito botambe na no twakiniria abandi basoke kurworo kurakini bone ndigyatoga kira skuru yeto yo mugwa nkeringa umwarimu uchaga umugani nigo aikaransa ne kamati ya abantu batatu bakarabasiri jiko lyabo bagaswago so gutuma abana kibesa erinde kigende se skuru kibesa cyagire se skuru nchiyane nkuru yake mia lakini kiamentire mpaka baikira bakobeka no Sunday coaching nganere se skuru na Sunday coaching ndubwata abayibori bakogenda Catholic PG go Serutran abana baba ko same skuru inganeri aberi go sumba abayibori baitoma asenga kire ntambe to kwana ngaki ninki asenga njo muntu ka jori kanisa yagoji ngeta igwa njeru omwana yati mokororo basirikine umwari mwema ukasia umwana gata kitne chibesa singi 20 ni gago itu Jumatatu na ndo seri bugukika bondo bodi swaliga nkiwe karo mwari mwarada chibesa singi 20 mwanda arenge sukuru na ndo mwakire na ndo komenda naiko abayibudi abo sukuru yeto ba na kamati nika bayimukire ba oniro mutubwe sukuru na madamu yo chiro mugani moto bwe sukuru ekatokonyo bwati madam tako tuereza na kama tako tuereza ndoma rasa moto bwoniri ekatwa mugedire bira moisonda atebetenga ne biro garosati wonto ko sabana ke biro ke mtu atubi karanso manyanga kimbiro bya rosati uratiga biro sukuru onye byo koro repair ne ko moto bwati singiri kusabini kibaye kichitundu chimata sijire no muntu chibwa ro muntu itubwe genyora menyete nyogeta o agajire nyomba ya permanent ye goroba kibaye kino kiryanywere koji tokungainunga ngane sukuru chi akodire repair komenege ndukende abayibori baito besukuru gatoleka ya kenyoro asirikanja atangasa ngo mwana okora kirasi 8 umwaka oheta aboko gande sukuru eitepo technical secondary ekera abayibori baito bakoita kwira bana chi secondary ngo sibo technical abakosa uchistradi siribune serikali yatebete batajine jipati sariberi chiabororo umwana ba admitted ekera tokonyora abana bari sukuru ga serikali imukerera tokubwata abantu koira ase bakambi bako mukerwa tobakana ku report sukuru basa buchisari siribu umwebure oje sukuru ya ito yomogu umabatabuno umwana onabwata lideni singeri fwe muna 500 okwakaruma wakore kweza sitipu yesu yo mwana bonto kuburaniga abayiboli bande mbara batabwati besa muno yo mitomo cha panara na bona batana kichi besa atujirete sukuru agase no ibonye 500 yagosaba abwa gatwa kasi yo mugambi akaze ku office yayo mugambi mwasina chief mu jikagwara singi 500 yona nane deni tete sukuru yesi singeri fumoja yetali ane ngoro kwiri Fred mujama mairura nje no mwonya kamadi ye sukuru ye muno moibori twabere toko cyane kakinga kitindambe sana abayibori bande mbare okonyora obwate family tomadi kumanyanga ngakingo sabu kibese bona muna intu twarule kibesa paka kero koru kibesa oguikororo kero oguikororo oyo gotebi kunga bese kinjisa ini muna inju mwana one nakorete kurwa standard 8 ebechiri ngikoira ngarende singi 500 ngoreki ngarende bechiri buni ngwa singi 500 koreki ngiro mwana kiabiko ngaya pakokore piria koreki no abana ngufungeru bara matemo bone gendo tuarera ese serikali tokonye gatu twatamira kuona bayiboli bayo kamati yaite no mwalimu abakotoka abantu bakokora maandamano kose bakorora mekamangana mbali bara machara tuitabira machara na ndo machara lakini ne kitu abera machara na abana kibakora kamendera yuko mwalimu bwe sukuru ye na bwata bari banda bakora ama abana baito ekero bocho mwalimu ibuli akanda kuriyo ke baru akora ekondo ekera akorire ekondo akugoti yogeta ne erekera ko somia sukuru erekera ko enda buoya agotio kera abana ba usara nyora mabusondo bwesinjira ala mutyo kora ngani sukuru akuru liswa ndito janto mutweito na ndo mwalimu tiarata naki amadusi ya kutumia saa bana na marungari marita nene boni ondita ngorogwa kurwa se ndo mwebuli bwe sukuru ye primary yomugwa gonde nimbwata bana bakosoma se sukuru eyo twabeire toko chandika mono sana kuru mwalimu wa jichoro mwalimu monene onchoire sukuru ye nyakorire bune academy yaye igo bagotuma bana chibesa rero ikori kwera ne mami ne chibesa bako batuma
igo bakogasa abana bakarigura Jumapili na bagende cukuru bareta chibesa na tukuburi ng'a serikali yetu tare gotokonya gatumare serikali yeta abana matuka abere bagotimoka Jumapili na Jumamosi ningiego era abana batachitie cukuru tukura Jumapili baitwe biranya baseri borande baganirwa bakana chibesa icho asoko bitereriwo bono tugusaba abagusika banene begisemi basoe gati batokonye egera abana tubanyore yaki ya batogotonge cukuru ne free education lakini toje ng'aga igero tokojegura bao ndiye bintu bya cukuru ito yomugwa ekera tokubori nturi gotebigwa igo bagorutindi era batagete gote abana ngababuguria magena batwake mwalimu narase cukuru yokurukunga Thompson egote abana ngababuguria magena mwaka bori bagoja mwebori okogenda batete bamuruani le cukuru ne yito bo togosaba ng'a abagusika begisemi batokonya so gotonyore akiete ntu abana betu basome ma bache gotokonya ncha samarete ngoro kweba institutu uyu machaninde endo mwiburia bwe cukuru yomugwa mwalimu monene ekera igura magosa ayo tari kuimukira kitambo kende gionsi igekobe era asari igo twabere okubwatia mang'ana igoja goja ntubwatio bokonye nakeko adore nakeko gera eserikali dota me serikali rokonya